Me whakaaraara ngā waiata whakanahau hei whakareka i te reo Māori. Koia tā te mātanga reo Māori a Tākuta Timoti Karetu, nā runga i te whakapono, mā reira e tahuri mai ai te hunga rangatahi ki te ako i te reo. Anei te pūrongo a Kereama Wright. Ka heke taku ringa ka waltz mai koe. He waiata whakareka i te reo Māori, kua wahangū i te wā nei. Ko ērā momo waiata, ki a au nei, he tohungatanga kei roto i te reo o ērā waiata. E ai ki a Tākuta Tīmoti Kāretu, kua aua atu i te 50 tau e whakatō ana i te reo Māori ki ngā ārero o te hunga manawa tītī, kua eke te wā kia whakaarahia ngā waiata ngahau a te Māori. E rua aku pona hei nohonga rā. Mō tō tou e hine, aue. Koinei ngā waiata whakangahau i ō tātou koroua kuia. Ka mutu kei roto i ērā waiata wētahi, wētahi rerenga kōrero hei mea, hei whakareka i te reo. I te ata mōrena ka tūpoupou te tauwhena. Tae ake ki ngā tau 80, i whānui te waiatatia me te titoa anō hoki o ngā waiata ngahau. Engari mohoā noa nei ko tā mate haere, e ai ki a Tīmoti nā te Pākehā o ngā whakaaro i pērā ai. Ko o muri nei reanga, nē, kei te titiro i tā te Pākehā titiro, tā te Pākehā whakawā, tā te Pākehā whakahē, tā te Pākehā whakatakē i ngā kupu a ō tātou tīpuna. Kāore ētahi i te tautoko kia whakaarahia ēnei momo waiata, nā runga i te whakapono he mea akiaki te hunga tamariki ki te whakaipoipo. Ko te whakatūpato a Tīmoti, kei te āhua o te kaitito me te whakamāramatanga. Kaua e waiho mā te hinengaro Pākehā koutou e whakararu, whakaaro Māori, mihi Māori, whakarongo ki ngā kupu. Oti ake, e akiaki ana a Koroua i te hunga rangatahi o te wā nei ki te rangahau me te tito waiata whakangahau. Tiakina tō tara kei kīia he paihikara. Kereama Wright, Te Karere.